Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat Bapak dan Ibu semuanya. Perkenalkan, nama saya Dr. Sarah Jehan Suhastika, spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi. Hari ini kita akan melakukan latihan batuk. Biasanya pada lansia sulit untuk mengeluarkan dahak. Tujuan dari latihan batuk ini adalah agar Bapak dan Ibu dapat mengeluarkan dahak secara efektif. Bagaimana ya cara melakukan latihan batuk ini? Yuk kita simak bersama. Posisikan diri Bapak Ibu dalam posisi yang tegak dan nyaman. Bila Bapak Ibu bisa duduk, lakukan pada posisi duduk tegak. Bila Bapak dan Ibu dalam posisi berbaring, maka posisikan badan setengah duduk. Tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Buka mulut dan hembuskan nafas sembari bicara huruf K dan H. Tarik nafas dalam 3 kali. Hembuskan nafas sembari membatukkan. Sekarang, mari kita coba rangkaian latihan batuk efektif.